Te moa, te piʻifare e te fanauʻa ʻiore, i pāpaʻihia e Jean de La Fontaine e tei faʻaʻunaʻunahia mai e Marie de Mars. ʻO te tahi fāpura e faʻatiʻa ra i te fārerei mātāmua roa raʻa te tahi ʻiore fanauʻa iti i nā ʻanimara e piti i te ʻore e hia nei e ana. ʻUa māere rahi te hōʻē fanauʻa ʻiore e haʻamata ra i te hahaere riʻi nā rāpae i tōna ʻiteraʻa atu. Nā ʻō aʻenei tōna reo i te faʻatiʻaraʻa atu i tōna māmā. ʻUa maʻiri iāʻu i te mouʻa ʻōtiʻa o te fenua, e te teretere ra tōʻu ʻāvae, ʻia au iho i te taureʻareʻa e hiaʻai ra i te faʻatietie iāna. Mau aʻera tōʻu mata i niʻa i nā ʻanimara e piti e tiʻa mai nei i mua iāʻu. Te tahi, mea māmahu roa, mea marū, e te haʻaviti atoʻa. ʻĀreʻa te tahi atu ra, e haʻutiʻuti noa ia, e te haʻapeʻapeʻa noa atoʻa. E reo teitei, e te paʻari atoʻa tōna. I niʻa i tōna upoʻo ra, e tāpū ʻiʻo huru taratara ia. E au i te rima e toro ra i niʻa. Nō te maʻurere atu paha ia, ʻo vai hoʻi i ʻite. ʻĀreʻa te ʻaero ra, e au iho ā ia i te tāhirihiri māhora maitaʻi. Terā rā hoʻi, e fanauʻa moa hoʻi teie tā ʻiore iti e ʻite atu ra. E tē nā ʻō ra tōna reo i tōna māmā, nō ʻō roa mai teie ʻanimara i te fenua Marite mai. E tāhirihiri ʻoia i tōna nā ʻaoʻao, i tōna nā rima, mā te māniania rahi. ʻO vau nei hoʻi, te itoito e te taiā ʻore. Haʻamoʻe tāʻue noa ihora vau nō tōʻu riʻariʻa iāna. Haere noa ai te parau ʻino ra. ʻĀhiri ʻaita ʻoia, ʻua mātau ia vau i te tahi ʻanimara veuveu maitaʻi. Mai iā tātou ra te huru. E aʻiaʻi maitaʻi, roroa te ʻaero, ʻāʻau haʻehaʻa, mata marū e te hirahira atoʻa. ʻIa hiʻo vau iāna, mea au roa paha nāna iā tātou te mau ʻiore, nō te mea, hōʻē ā tō tātou hāmaniraʻa tariʻa. Tē tāpiri atu ra hoʻi vau iāna, ʻa taʻi mai te reo ʻūʻana o te tahi atu ra māʻau. ʻA ʻume iho nei au i te tāponi. E taʻu tamaiti ē, ʻo te reo ia o te māmā i te pāhonoraʻa atu. E piʻifare hoʻi teie ʻanimara tā ʻoe e parau mai ra. E manaʻo riʻi ʻino anaʻe tōna i niʻa iā tātou atoʻa. ʻĀreʻa te tahi atu ʻanimara ra, ʻaita roa atu tōna e manaʻo ʻino i niʻa iā tātou. E, ʻia tae i te hōʻē mahana, e riro atoʻa paha ʻoia ei māʻa nā tātou. ʻĀreʻa te piʻifare ra, ʻo tātou ia tāna ʻīnaʻi. ʻA ara maitaʻi iā ʻoe i te roaraʻa o tō ʻoe oraraʻa, i te haʻavā noa i te taʻata i niʻa i tō rātou hōhoʻa mata. Teie fāpura tā ʻoe i taiʻo aʻenei, ʻua riro ia ei tauʻaraʻa parau i rotopū nā taʻata e piti. E tiʻa nei iā ʻoe i te faʻaʻite mai, ʻo vai teie nā taʻata ē, e aha tā rāua tumu parau? Tē faʻatiʻa ra te tahi fanauʻa ʻiore i tōna metua, i tōna fārereiraʻa i te hōʻē moa e te hōʻē piʻifare. ʻO te huru ia teie o tā rāua paraparauraʻa. E tiʻa atoʻa rā iā ʻoe i te uiui, i hea, e e aha te taime rāua ʻa paraparau ai. E aha te mau taʻo tā te ʻiore iti e faʻaʻohipa ra nō te faʻaʻite i te huru o te moa, te piʻifare, ʻa faʻatano maitaʻi i teie mau taʻo i niʻa i te huru mau o te ʻanimara. Te moa. Haʻutiʻuti noa, reo teitei, haʻapeʻapeʻa noa. Te piʻifare, marū, haʻaviti, mata hirahira. ʻIa au i tāna mau pāhonoraʻa, ʻo vai tā te fanauʻa ʻiore e hinaʻaro ra e mātau? Tē hinaʻaro ra ʻoia e mātau i te piʻifare nō tōna hōhoʻa nehenehe e te au hoa atoʻa. ʻUa tū aʻenei te manaʻo o te metua e tō te fanauʻa ʻiore? Tei hea roa ʻoia i niʻa i teie mau hōhoʻa? E aha atoʻa tāna e tāmata ra i te haʻapiʻi i tōna fanauʻa nō niʻa i te moa, piʻifare. ʻAita tō rāua manaʻo e tū nei. ʻŌna te taʻata mātāmua tei ʻitehia atu i niʻa i te hōhoʻa. E tē faʻataʻa ra ʻoia i tōna fanauʻa, te ʻino ʻore o te moa. E riro atoʻa mai ʻoia ei māʻa a rāua iho. ʻĀreʻa te piʻifare ra, mea haʻavarevare roa ʻoia, e e ʻamu ʻoia i te ʻiore. E aha te haʻapiʻiraʻa tā te metua e tāpeʻa mai i niʻa i te tere o tōna tamaiti iti? ʻA ara maitaʻi iā ʻoe i te roaraʻa o tō ʻoe oraraʻa, i te haʻavā noa i te taʻata i niʻa i tō rātou hōhoʻa mata. E tiʻa ānei iā ʻoe i te tātara mai i te auraʻa o teie parau paʻari? Tē haʻapiʻi mai ra teie faʻapura ē, ʻeiaha roa atu ʻoe e haʻapaʻo noa aʻe i te rāpaeraʻa o te taʻata. Noa atu te haʻaviti o te piʻifare, ʻoi ʻamu ʻoia i te fanauʻa ʻiore. ʻĀreʻa te moa riʻariʻa ra, eʻita roa atu ʻoia e haʻuti noa aʻe i te ʻiore. ʻUa riro teie parau paʻari ei haʻapiʻiraʻa i te oraraʻa. ʻA taiʻo faʻahou mai teie faʻapura iti a Jean de La Fontaine, i piahia e te pū CRDP. E tauturu ʻoia iā ʻoe i te fāfā maitaʻi i te huru mau o tō ʻoe mau hoa. Maoti noa atu tō rātou hōhoʻa ʻia hiʻohia atu nā rāpae. E maere ʻoe ʻia ʻite atu i tō rātou huru maitaʻi, tei ʻore roa atu e manaʻohia e ʻoe. ʻA tauʻaparau atu i te mau piahi o tā ʻoe piha. ʻO te moa, te piʻifare, e te fanauʻa ʻiore teie i pāpaʻihia e Jean de La Fontaine, e i faʻaʻunaʻunahia mai e Maria Demas, ʻo tei piahia e te pū CRDP o Pōrīnetia Farāni.